pupuk. Ajak pupuk, sing ajak pupuk. Sing, yén pupuk suba nasi, nasi apa suba gaénang mémé? Nasi mabé capcay. Puyung haé. Puyung banté. Eh, puyung haé. Sing ada apa? Apa, apa kan wajah pesawat? Pesawat kita kirim ke dalam bumi. Eh, jelas kéné nah. Pang sing penting mémé alin-alin mapan jenengé. Nah, kita sudah kayak jadi sing. Nyamané kénkén telokin beli, ané bajang apa né janda? Jadi. Yén sing kuutang aksara, yén kuutang jaruh, nah, viral dari sosial. Aduh. Demen ati jani di TikTok, ada TikTok, beli sifat-sifat. Itu beli duit cash. Apa baru itu? Nih, bumi seni, mana sing ada mengapresiasikan seni, kalau jani ada anu, program di mana? Nah, 2020. Ini cuma Covid. Nih, bapak-bapak, ibu-ibu, diajak untuk sambil ini. Tawang dia apa nama itu? PDP sih. Demen ati dadi domino kan iki, demen ati dadi domino. Makanya tidaknya domino 99%, maka dianya domino. Tapi kalau ini, ya mungkin biasa, Bapak Bupati, Bapak Sekda, Wakil Bupati, cek éwah pasti harus dari jadwal. Karena kesibukan ada mereka. Éwah, jadi Bupati, Pak Bupati, ya. Tapi kita kemudian yang mana? Yang mau masuk SMP, SMA, ABB, langsung ini, mau masuk kelas. Ini bapak, ini mak, ini jina bos. Kedua mas, ya kan? Makanya mesti lapor. Masih ada sih. Beda rasanya. Ini kan orang muda ya, beda rasanya. Nah, cuma ya. Beda, saya kan dari waktu. Ini tadi betul. Beda, nih. Yang kena pelanggaran. Saya nomor ini, ini beda. Nomor PIN. Hasilnya di mesin ada. Aduh, Maka dong, itu ya lah, saya dulu mau itu dulu belajar, belajar mesin. Itu ambil sih, masa pakai bang. Iya, soalnya kayak kan itu masih ada kan verifikasi dua langkah, kan? Kayak kan seni gitu. Oke. Kan masih ada pilihan, udah memiliki option, kan? Oke. Pasar, Bang. Alun-alun. Kita lihat. Ternyata orang kita lihat. Ini. Ini yang Paling itu dia kena tegur. Bang, waktu 3 bulan. Ya, baru hari nang. Ini kan teguran. Nah, kita. Pasti itu. Ya udah ya, ini. Cita, sih. Asal wajib, terus, balik, bang. Halo. Halo, Adi, Assalamualaikum, Swastiastu. Halo. Ijang Mas Edi, sampun sampun mak kita duduk duduk duduk. Uang sudah ada, iya, ukur ini, ukur upah bah sudah. Si ukur ini kan ukur. Aduh, gimana ini, ini, ini. Iya. Sisi bawah ini, ini. Itu dulu. Apa tuh? Dia jalan-jalan sekali ke Sentul ya. Tapi nggak boleh bawa HP. Iya. Aku ini mata yang bicara, bukan jari yang mengerti. Cukup jalan-jalan saja, nggak usah berlari. Karena kita sudah perjalanan berjumpa luar biasa. Yuk. Ibu-ibu ini. Yuk. Ya, mau. Ya, betul. Aduh. Pasti ini kok hijau. Awalnya hijau. Aing jelek ati, si aku itu begitu nih, tampil dari dalam hari ulang tahun Kota Gianyar. Painnya itu, boleh tuh, aku kencang lah, cari aja lah, boleh, udah boleh, boleh udah. Ini udah, udah. Oh, lah, rumah, udah, udah. Ini saya ngawang. Apa? Ini bagian dinas, ya. Maksud ini. Bapak, Bapak Bupati, Bapak Sekda, Camat, baru pakai dinas. Cuma kamu mau pakai malam, pakai dinas, langsung di Jangan takut itu. Apa teman? Aman cabut baju udah apa nih? Pakaian. Aman udah apa? Pakaian. Baju. Ya, wah. Udah. Dinas. Bukan pakai dinas. Pakai dinas ini. Aman sabut baju udah. Oh, terus. Pakaian. Ya, tuh. Oh. Aman. Gratis semua. Aman. Baju. Ya, wah. Udah. Tidak. Terus itu pakaian dinas ya, apa? Kok ada pakaian di tengah? Sok. Bilang sih ngomong. Iya. Bilang aja Pak Bupati. Hah? Ini betul ya. Ibu. Oh, bangga. Ini ke kantor tuh, Pak, Pak, ya. Oh. Oh. Ini dulu kan yang kalau itu dulu proposal. Ah, pakai bungkus mesti proposal. Enak kan? Wah, saya perlu kalau proposal. Langsung, langsung mau nang, oke, siap. Wih, pakai itu. Pakai masa dulu. Ini, Bu, Pak, pakaiannya, Bu. Masa Pak Sekda menang? Sing. Iya, Pak Sekda satu kawin. Iya, udah pada ini lagi. Wih, iya. Rusake. Betul. Betul. Hah? Betul. Oh. Bupati ngijén, Bupati ngijén, Pak Sekda ngijén. Ketua dewan masa menang. Oh. Tuh, Pak, pakaiannya tuh. Ulian sing ngajak undang jauh lé kami empat jauh empat. Lho, ini. Pejabat dia harus waras. Wah, ya, belum mati. Raris yang ada di sini. Tiga bisa. Ada tiga, tiga apa? Raris. Tiga baris lah. Baris, no. Baris ada tiga tuh, duduk, duduk, nah. Kalau baris, ada hari. Aduh, kenapa tuh? Ajak dadu, ajak segar-segar. Bangga cak ningal kéné né. Terus, terus, cici kéné, jak cang, jak. Sun, sun, mana? Ilmu ni ada satu kebun ni sida. Iya. Wus tahun 2024 ada. Tahun 2024, wus sebut sida. Ini suara musik. Jadi, kalau pesuang suara aja, Bang, jadi makin yakin. Makin, Bang, suara. Suara, suara kurang. Pokoknya, masih. Jadi, Bang, suara. Kumbung kucing tadi, kumbung sapi tadi, lirik tadi, bébék tadi. Lén iki kaya rumah tadi. Semua tadi, pergi 15 iki, ya, terus tunas, kalau boleh, kami yang kesehatan. Apa itu yang namanya dunia di Gianyar makmur? Melestarikan seni, sing ini caranya. Pengada bekal gudang kene dané, itu melangan. Edenan diganggu, bekal gudang kene dané. Bisa. Iya. Yuk, ini. Lagu keserikan-serikan begini sih, kawan. Ini, ini di panggung sing nu madan Bapa Randa. Ini, yén don penelakang melestarikan seni, ini pengelah tangkap tangkis akan. Tanah, tanah, tangkep, tangkis, sejenak mentangkep, garanti. Hei. Baris. Baris. Nih, Bu. Dia mau kalau sing bisa, biar kita sing bisa. Biar dia umur, umur tinggi. Pak, Pak. Pak. Ayo. Ayo, habis. Sabepes mujib. Wih, sing ada, sing ada, sing ada. Hah? Sing nyawang nyatung-nyatung, nyawang kan. Lén uruk ongkang sing begedi. Wih, bicara kan bisa kan nih. Lah iya sih ngomong nang orang, ayo bahagian. Eh, kan sing demen aja baris. Naik, oh, demen, naik. Ah, kami bisa. Semua yang ada baris, bisa malu aja. Boleh gitu. Kenapa ini nyambung ganjil? Pilih aja, Bro. Pilih ini karena boleh lawan-lawan aktor, boleh. Mati. Atas, atas, kunci bobrok, kalau tadi. Itu Mas Ayu. Asal longgar ini bisa mati. Kamu yang mulia kecil ratu, Mas. Aman sih, aman, gini, lelaki. Terus ini kan Ada aja Pak Segar kanti 2024, tidak. Apa program Pak Bupati di Gianyar, dia siap nyaya. Amun yang bagus, saya bilang ayah, kok. Né yén sing inklusi oleh Pak Bupati, cang ngidang sing kéné masalah. Tapi ampun, iki udah berpikir. Oh, ya, penting, nomor tiga, yang berpikir, tiga sih pikir, kan. Tapi pikir, pikir, oh, ini. Lagi hasil ya. Jauh berarti admin ya. Ambil aja Yadi. Yadi, wis siap lah. Iya, bisa. Jauh sih kena lagu, betul. Yang penting aku sebeng jadi. Apa yang aku sebeng, pengusung bisa jadi. Oh.